Naimbag arabiyo amin kakabsat. Rabi man ti Sabado kadadtoy, ti kabsatyo ni Pastor Joey, ti kadwayo iti panawen, iti panagkararag. Parangrangen ti silaw, let the lower lights be burning. Ti ayat ti Diyos agranyag, manipud ijay gloria, ket kayat na aglawag tay, akasilaw tuy daga, parang rangan tay ti silaw, inggat bangir ti baybay, bareng no intay maispal, kararwa anapukaw. Rabi ngayong getsipnget, kendaluyon na bilag, aglaylay ag sumipsiput, iti silaw jay igid, parang rangan tay ti silaw, inggat bangir ti baybay, bareng no intay maispal, kararwa anapukaw. Parang rangem kadukabsat, silaw mo apang lawag, tapno biag nat malaw pay, ti malmal mesjay tao, parang rangen tay ti silaw, inggat ba ngirti baybay, bareng no intay maispal, kararwa anapukaw, parang rangen tay ti silaw, inggat ba ngirti baybay, bareng no intay maispal, kararwa anapukaw. Ti leksyon tayo ti dayto arabi kakabsat, ket masarakan iti may kadwa nga arari. Kapitulo 5, manipod versikulo 1, kanda iti sumagsaganad a versikulo. Kastoy ti mabasa tayo. Iti imatang ti ari ti Syria, natanok ni Naaman a pangulo ti armada ti Syria. Raraamen na unay agsipod tagapukan kwa na, pinagbaligin ni Yahweh ti armada ti Syria. Maingel a lalaki ni Naaman, ngem agkukutel. Iti na minsan nga iraraot iti taga Syria iti Israel, nang Yahweh da iti balasita nga Israelita, ket nagbalin nga adipan ti asawa ni Naaman. Iti maysang aldaw kinuna ti balasitang iti apo na. Makapanlakuman ni apok a Naaman iti profeta nga agnaed sadyay Samaria, mapaimbag na ti sakit na. Idi mangagda ito'y ni Naaman na pantiari kat imbaga na kenkwa na ti balasitang. Kinuna ti ari, inka iti ari ti Israel kat itad mo kenkwa na daytoy asurat. Nagrubwat nga rod ni Naaman, nang itugot ti talo abagi ti pirak, 6,000 abagi ti balitok, ket 10 a napipintas a pagananay a pagsukatan. Kastoy tinailanad iti intugot na asurat. Daytoy asurat ti mangyamamo ken ni Naaman nga official ko, kayat ko apaimbagem ti sakit na. Idi mabasa ti ari ti Israel daytoy asurat, rinayab na ti kawas na iti rurod na ket kinuna na. Apay nga ipagarup ti ari ti Syria, ang magasak daytoy tao. Ipagarup na aya amay sa ka Dios nga adda pa nakabalin na amang biag ken mangpapatay. Dalawag agbirbirok ti panggapuan na makiriri kanyak.
Idi madamag ni Propeta Eliseo tinapasamak kastoy ti pinaybaganay ti ari. Apay ama di tiriknam, ibaon mo kanyak ti lalaki kat ipakita ken kuana nga adda may sa propeta dito Israel. Ngarud, napan ni Naaman agrama dagiti ka balyo na ket kenlugan na apakigubat. Ket nagsardang iti ruangan ti balay ni Eliseo. Nangibaon ni Eliseo ti adipen ang may bagaken ni Naaman mapan bumatok iti mamit pito iti karayan di Jordan tapnunan anay tungo mimbag iti sakit na. Ngem kasta unay ti pungtot ni Naaman api manaw ket kinunana. Impagrup ko nga umayak sa may naksabten. Agkararag iti apo a Diyos na aplawan na ti batog ti sakiten ket may imbagan ti kukutel ko. May sapay, sanaya na daldalo sa iti karayan iti Abana ken Farpar, iti Damasco nga mitinyaman a karayan iti Israel. Diya kaya may imbagan magdigo sa kadagijay akar karayan. Imasidag da kita di penakit kinunada. Apo, di mataya ramidam tanyaman nga ipaaramid kan kati profeta uray narigat. Ita, naglaka aba nagtibagbagana. Di ka pa'y lamapan bumatok tapno may bagan ka. Iti kasta, napandinaaman iti Jordan, bimatok ti na may pito, kas imbagan ni Eliseo, ket nan anay an imbagan iti kukutel na. Si malunat, ti kudil na akas iti kudil, ti maysa nga ubing. Kakabsat, ti Diyos bendisyonan na, ti panakaybasa ti nasantuan akasuratan. Ibingay tayo, tinaimbag adamag. Aglawag tayo. Ti imno tayo kunana, parang rangan tayo ti sila. Dahito iti esensya, ti tema iti panangrambak tayo ti Christian Education Month dito iglesia tayo. Kasano tayo makita daytoy iti leksyon nga naibasa kada tayo ita. Kakabsat, simple laeng siputan tayo daytoy awan itinagan na wano saan ay naganan abalasitang nga adipen ni Naaman ken ni asawa na. Daytoy abalasitang ket nagapu iti Israel. Maysa ka iti exile. Maysa ka iti naipanaw manipod Israel gaputan na abak da iti gubatan. Ngem daytoy abalasitang uray na awan man itinagan na anay surat iti Biblia. Naglawag iti balay ni Naaman. Ni Naaman maysa a maingel kanabaligi a general iti Syria. Raraamen unay ti ari ti Syria. Gaputa adu da iti gubatan a nagbaligyan na. Isulaan adda sakit na. Agkukutel. Leprosy. Kat awan pulos iti makabael ang mga gasken pa na iti si bubukkel nga imperyo ti Syria. Ngem daytoy abalasitang nga Israelita amuna nga ijay Israel adda may sa tao ti Dios, adda may sa propeta ti Dios ket no ikararagan daytoy a propeta ni Naaman. No ibabaet daytoy a propeta ni Naaman iti Dios. Mapaimba ti balasitang saan na analipatan dayjay apamati na kaniyawe dayjay apamati na iti Dios tapno kinunana ijay Israel adda tao ti Dios ang mabalin amang paimbagkan ko na iti sabali panao kayat na ngay pakamo ken ni General Naaman ken iti bakit na nga ija Israel. Ti Diyos ti Israel kabailan na apaimbagan ni Naaman. Kastoy nga rod tinapasamak. Napan ni Naaman iti ari dimawat iti kasuratan agpaay iti ari ti Israel ket ti kasuratan saritaan na paimbagem daytoy ng opisyal ko. Nagdanag ti ari ti Israel. Kunana, anya ti ipagarup ti ari ti Syria kanyak. May saka di a Dios tapno
Kabayla ka paimbagan ti sakit da ito'y atao na. Agsapsapulakit diti, rason tapno aggubat kami manen. Ngam ammo ti ari ti Israel nga awan iti laban da, awanan da iti tsansa ang mga bak no makigubat da. Gapuna naldaangan unay ti ari ti Israel. Nadamag ni Profeta Eliseo daytoy, ket kinunana iti ari, ibaon mo dayta nga opisyal iti Syria, dito'y balay ko. Ket umimbag to. Napangarod ni Naaman, ti general, iti balay ni Eliseo, a profeta ti Dios. Inbagan ni Eliseo, a profeta, bumatok ka ijay Karian Jordan ti mamimpito adaras, ket umimbag ka. Nakapungtot ni General Naaman. Kunana, ekspektarek nga, rumwar na ito'y alalaki tam na sabten na. Iparbaw na ti ima na iti bagik, ket ikararagan na iti apo Dios na tapno mimbagak, ket umimbagak. Ngam pulos nga saan nga rimwar. Ibaga nakit din ang mapanak bumatok ijay Karian Jordan nga nagrugit. Apay, jak kading umimbag no bumatok kak iti may sa kayo iti Karian ni Syria nga adayong nadaldalos ngam kaday iti dadtoy Israel. Ngam kinuna dagiti adipan ni Naaman. Kabuelam dayta o general. Sisiulakan ka dayta. Nalakam lang aramiden. Bumatok ka kadin. Bimatok nga rod ni Naaman iti Karian Jordan ti namimpito adaras. Kalpasan iti mamimpito pa nagbatok na. Nakita na, imimbag isuna. Imimbag isuna. Kakabsat, ni Naaman, saan nga imimbag po, tain baga ni Eliseo, bumatok iti Karian Jordan. Dudikit din, ni Naaman, imimbag, agsipod ta ti Dios ti Israel, ni Yahweh, ti Dios nga intay daydayawan, iso tinaimpaimbag kan kwa na. Ngem kasano, anaamanda, Naaman, ti may papan, ken apo Dios, ken ti may papan kan ni Eliseo, a profeta na. Sublyanan tayo di istorya, baben, iti maysa, abalasitang asan anay nagana. Uray no naipanaw isuna iti Israel. Uray no naipan isuna ti sabali a lugar. Uray no nagbalin isuna ng adipen. Saan na linipatan ti pamati na ti Dios. Saan na linipatan at ti Dios. Ti Dios ti Israel. Ti Dios. Ti may sa a Dios. Isu ti makabalin ang mangagas. Kaniti so amin ang sakit. Ken iso ti makabalin ang mga gas, iti sakit ni Naaman. Kakabsat, agbalintay kumaakas si daytoy abalasitang. Uray no, iti panagkuna, kan panagkita, iti lubong kadatayo, kat balewala tayo. Awan tayo. Saan dato'y kapkabilangan? Iti sa syudad nga yan tayo. Ordinaryo tayo lang nga tao. Aglawag tayo kadilat ta. Ibingay tayo ti pamati tayo. Ipakamo tayo at ti Diyos na ayat. At ti Diyos kabaylan na nga ramiden uray dagiti iti panagunan ti tao kat imposible. At ti Diyos iso ti makaagas kadagiti nasakit tayo. No matter how insignificant we are, let us share our faith. Ibingay tayo, ti pamati tayo. Ibingay tayo, ti pamati tayo ti Diyos. Aglawag tayo. Aglawag tayo. Agkararag tayo. Madayaw ka wapog sipod tayong palagip mo ka na kami. Ti pamati ti may sa abalasitang
nga adipon ni Naaman. Saan anay naganan? Awan iti kay bilbilangan na iti sa syudad. May isang adipon. Ngem saan ang napukaw ti pamati na kadka? Imbes ang mapukaw ti pamati na inbingay na nga ija Israel adda Dios ang makaagas kang kwana. Adda Dios ang makaagas iti apo na anin aman. O Jesus nga pumi, o nilangitan nga Ama, o Espiritu Santo, ika na kami iti pamati akas iti daytoy pamati iti balasitang nga adipan ni Naaman. Pamati asaan na may laman, pamati nga aglawag, pamati ano may bingay, milagro, ken datdatlag aban banag ti mapasamag, kay ti makaamu iti daytoy a pamati. Ti daytoy rabi wapo dawatakan ka, benisyonam di kitanak mo isuda, akaduak ti daytoy a panagdebosyon ken panagkararag. Ipaay mo kadiwapo ti sungbat kay ti karkararagda. Ipaay mo ti panakaagas kay ti nasakit da. Ipaay mo ida. Ipaayan mo ida uwapo. Iti nabilag a pamati ken iti tured nga aglawag. Iti daytoy a lubong. Anabalkot ti sipngat. Tulungan na kami tapno romangrang ti silaw mi. Bantay na kami ti daytoy nga rabii. Bantay na kami ti daytoy nga oras ti rabii. Yadayo na kami ti nyaman a didigra. Yadayo na kami ti nyaman a kinadakas. Ringan na kam amin o apo. Intun bigat. Nga daan iti baro, akired, bilag kan pigsa. Ngagserbi manan ken ka. Tinagan Kristo, daytoy ti kararagmi. Amen. Maminsan pa'y kakabsat, siya ti Pastor Joey, ti kadwayo ti tunggal rabi ti Sabado, iti panawen ti panagkararag. Laglagay pan tayo. Ti Dios na asinayat, ti Dios manang bendisyon. Awatin niyo ti bendisyon, manipo ti Dios Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Amen.